Fallait voir comme elle patinait. Je n'avais jamais vu patiner comme ça. Gauche et droite, son corps se penchait. Oh, quelle classe et quelle maestria! Fallait voir comme elle s'élançait. Elle bondissait, allez hop, et voilà. Elle partait, tournait, revenait. Elle faisait même la toupie devant moi. Elle sautillait, changeait de pied pour s'amuser, allez. Puis me souriait d'un air léger et me criait ohé. Moi je répondais avec un air un peu crispé ohé, car je sentais que ça y était. En regardant ces idioties, j'avais pris un torticolis. Fallait voir comment qu'elle glissait. Oh, si mon cou avait glissé comme ça. Elle faisait tout ce qu'elle voulait. C'était une vraie championne que cette fille-là. J'aurais dû m'en douter quand elle m'avait dit « Savez-vous patiner ?» et ne pas dire oui. Maintenant j'étais pris, car fallait y aller. Elle me criait « Venez vite !» tout en faisant des huit. Fallait voir mon air détaché, car j'ai de la classe et je tenais à le prouver. Et quand mes patins sont partis un peu surpris, je les ai suivis. Fallait me voir les jambes écartées et tous mes bras qui voulaient s'envoler. Mais toujours mon air détaché qui commençait rudement à se détacher. À ce moment-là, j'ai vu la glace qui venait vers moi. Je suis tombé et je dois l'avouer, ça m'a glacé. Brrr. Mais en voulant me relever, ça a craqué. Très angoissé et allongé de tout mon long, je me suis dit, où c'est la glace ou le pantalon? J'ai compris que c'était pas la glace et je suis revenu en rampant sur le dos, essayant de garder ma classe au milieu des gens qui criaient bravo. Et discrètement je me suis sauvé pour me dépêcher de retrouver mes trottoirs et mes pavés. Dans la rue, il y avait du verglas. Moi j'ai glissé et c'est depuis ce jour-là que tout seul je fais des mots croisés en attendant qu'on vienne me déplanter. Moi, quand je vois une fille qui me plaît, je vais vous dire ce que je fais. Je la regarde sans avoir l'air pour voir si elle me regarde. Elle me regarde sans avoir l'air pour voir si moi je la regarde. Je lui fais croire que j'ai pas vu qu'elle m'avait vu et je la regarde. On se regarde, elle me sourit et c'est comme ça que voyez-vous. Moi je fais mouche du premier coup, sans même vouloir y penser. Et pense, ça y est, j'ai gagné. Moi je fais mouche du premier coup, car mon regard mitrailleur fait des malheurs. Je ne dis rien sans avoir l'air exprès pour voir ce qu'elle va dire. Elle ne dit rien sans avoir l'air exprès pour voir ce que je vais dire. Je lui fais croire que j'ai pas compris qu'elle comprenait ce que je voulais dire. On ne se dit rien, elle me sourit et c'est comme ça que voyez-vous. Moi je fais mouche du premier coup, sans même vouloir y penser. Et pense, ça y est, j'ai gagné. Moi je fais mouche du premier coup, car mon regard mitrailleur fait des malheurs. Tenez, l'autre jour, à ma portée,
vient à passer une jolie petite roquille, bien balancée et bien roulée. Moi je me dis pour rigoler c'est dans la poche, je vais la draguer. Je ne fais rien sans avoir l'air exprès pour voir ce qu'elle va faire. Mais elle s'approche avec un air qui a tout l'air de savoir y faire. Elle me fait croire qu'elle n'a pas vu que j'avais vu ce qu'elle savait faire. Je peux plus rien faire, je me laisse faire et c'est comme ça que voyez-vous, elle a fait mouche. Et mouche du premier coup. J'ai pas eu le temps d'y penser. Et bon, ça y est, j'étais joué. J'ai pas fait mouche. Je suis resté bête tout à coup. Car mon regard mitrailleur fut mitraillé. Et pour faire mouche, maintenant je l'avoue, y a plus mèche. Y a pas moyen de faire une touche. Elle me surveille l'air farouche. Elle prend la mouche dès qu'un truc lui paraît louche. Et c'est sur moi qu'elle fait mouche. Et ça c'est moche, car y a plus mèche. Pour faire une touche, peut plus faire mouche. Pour notre voyage de noces, on s'est payé une croisière en Méditerranée. Comme des enfants, nous on aimait la mer, et on croyait que la mer nous aimait. Mais en partant pour notre lune de miel, la mer n'avait pas un air maternel. Et dans le golfe du Lion, on a deviné que ce lion-là, on l'avait pas dressé. Sur le pont, les gens filaient mine de rien. Excusez-moi, je me sens pas très bien. Oh, 3 fois rien, non. Ça va passer. Et ça passait. Mais pas comme il pensait. Quand on a vu qu'il restait plus que nous deux, on a compris que ça devenait sérieux. Et dans les bras l'un de l'autre, on est tombé. Mais c'était pas, je vous jure, pour s'embrasser. Que la mer amour, que l'amour en mer. L'amour en mer, amour amer. Les amants en mer ont le cœur bien lourd. Car l'amour de la mer, c'est l'amour de l'amour. Dans une cabine, l'unique distraction, étant donné qu'il n'y a pas de conversation, c'est de regarder les autres courbés en deux, ce qui donne envie bientôt de faire comme eux. Et c'est à ce moment-là que vous entendez la cloche qui sonne pour l'heure du déjeuner. Il faut manger, moi c'est ce qu'on m'avait dit. Et puis d'ailleurs c'était compris dans le prix. Mais j'ai bien vu dans la salle à manger que mon repas, il fallait le gagner. Quand mes petits poissons partis dans le roulis et que le tangage m'a ramené 3 radis. Ma femme et moi, tous deux, on s'est retrouvés, les traits tirés vers d'entre la langue chargée. Je lui ai dit je t'aime, c'était pour lui plaire. Mais elle m'a dit toi, t'as pas l'air sincère. Il y en a marre, m'amour, de l'amour en mer. Pour aimer en mer, je suis trop terre à terre. J'ai le mal de mer, en mer mon amour. Et je préfère sur terre ce vieux mal d'amour. Florence était docteur, oui docteur en médecine. Je lui plaisais beaucoup, car j'avais mauvaise mine. Elle ne disait jamais bonjour, comment ça va, mais par déformation. Alors, qu'est-ce qui ne va pas? Elle portait aux oreilles des fleurs d'héliotropes pour faire une parure avec son stéthoscope. Au creux de mon épaule, elle soupirait tout bas. Oh, répète-moi ton âge. 33, 33, 33. Elle m'écrivait des lettres tendres et passionnées. Mais seul mon pharmacien pouvait les déchiffrer. Elle disait mon amour, je me fais très câline pour te rappeler tes gouttes à la tyrotricine.
Des fois, je lui disais, la tenant dans mes bras, « Oh, tu sais, ça me fait mal, tellement je suis fou de toi. » Alors, distraitement, elle répondait tout bas, « Très bien, déshabille-toi et nous allons voir ça. » Oh, les femmes! Oh, les femmes! Oh, les femmes intellectuelles! Nicole était dentiste, oh ce minois charmant, mais parfois incisive et toujours sur les dents. Si je lui parlais de trop près certains jours, elle m'avouait ce que mon meilleur ami ne m'aurait jamais dit. Sa présence me donnait des complexes, je l'avoue. J'avais peur d'un fauteuil quand je la voyais debout. Elle caressait ma joue et disait d'un drôle d'air, « C'est gâté ça, madame !» Ça foutait tout par terre. Je lui demandais chaque fois quand nous revoyons-nous. Et elle allait chercher son livre de rendez-vous. Je peux te prendre lundi à 15h, mon pigeon, juste entre 2 couronnes et une obturation. On dit que le mal de dents, ce n'est que le mal d'amour. Mais moi, mon mal d'amour, c'était un mal de dents. Après un long baiser qui n'était que passion, elle me disait, « Fais voir ta prémolaire du fond. » Oh les femmes! Oh les femmes! Oh les femmes intellectuelles! Jeanne était avocat, le comble des métiers. Une femme qui se fait payer pour qu'on l'écoute parler. Pour vivre sans barreau, moi j'aurais tout cassé, mais elle, c'était un vrai Maurice garçon, manqué. D'une nature jalouse, elle me faisait jurer en levant la main droite de dire la vérité. Mais moi, ce qui me gênait, c'était, je le confesse, de dire à mes copains, « J'ai un maître pour maîtresse. » Elle se croyait toujours en train de défendre une cause, et même au poisson rouge, il fallait qu'elle lui cause. Elle trouvait comme excuse à ses baisers ventouses, c'est la contrainte par corps au nom de l'article 12. Des fois, elle me disait, puisque tu m'aimes, vois-tu, pour aider ma carrière, je voudrais que tu tues. Et ta chère petite tête, je saurais la sauver. Tu n'aurais mon amour que 20 ans de travaux forcés. Oh les femmes! Oh les femmes! Oh les femmes intellectuelles! Je me suis marié le mois dernier, ma femme achète confidence, c'est pas ce qui forme l'intelligence. Mais je suis heureux car je me dis chaque jour, oh vraiment c'est fou ce qu'elle fait bien là. Cuisine.